Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi, k'awˇ ha pa September ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 16 nyi, 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 16 nyi taˍ leh 17 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ ภาคอีสาน hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ choˬ paˉ uˉ paˉ lo hk'aˬ hk'e ma beh hoˆ taˍ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60% hk'e beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. Mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60% beh hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ จังหวัดเชียงราย ceˇ mehˍ, ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, teˇ ha ve aꞈ 60% hk'e beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o, แม่ฮ่องสอน leh เชียงใหม่ tuˉ k'o le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ 60% awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve law mehˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo law k'o kaꞈ, mvuhˇ cha lehˬ daꞈ jaˇ le mvuhˇ cha kaꞈ k'awꞈ tsuhˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˉ nyi htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ law k'o, mvuhˇ tawˍ tawˍ aˉ leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ e laˬ ve yoˬ. Teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o laˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chehˇ kuiˬ teˇ taw เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo law k'o maˇ laˬ mawˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw kaꞈ haw jaˇ le ngaˬ hui เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ 60% cawˬ ve gu hehˇ leh faˍ cawˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ tuˉ k'o, เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก พิษณุโลก leh จังหวัดเพชรบูรณ์ chi teˇ taw hpawˇ ceˇ. K'awꞈ te aˉ leh kaꞈ le yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ ti naˉ le gu hehˇ leh faˍ taˍ cawˇ ve ภาคอีสาน hpawˇ ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ภาคอีสาน hpawˇ teˇ ha ve aꞈ 80% mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน teˇ taw hpawˇ, nuˇ awˬ naˍ hkawˉ g'uiˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve te veu laˇ leh Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve te leh le เชียงราย เชียงแสน hpawˇ ve iˉ kaˆ naˍ hkawˉ g'uiˬ iˉ kaˆ htuꞈ a ve teˇ hpaˍ chaw luˉ yaꞈ e leh, chi teˇ hkui ภาคอีสาน teˇ taw hpawˇ gaˬ la leh ภาคอีสาน หลายจังหวัด awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ k'ai leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le เชียงราย hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve จิตอาสา กู้ภัย teˇ hpaˍ, ทหาร teˇ hpaˍ kaꞈ le nuˇ awˬ เชียงราย hpawˇ tiˉ ga chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ เชียงราย awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ yaw la oˬ ve htaꞈ pa taw le teˇ hpaˍ law k'o, mvuhˇ awˬ ภาคอีสาน hpawˇ k'awꞈ yaꞈ e leh iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo yehˬ hk'aw chaw k'aˉ ve chaw teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ga piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve le hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ ha k'aˉ puiˉ ve ga daꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve law mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ maˇ baˬ daꞈ law ga daꞈ puiˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ tuˬ ceˇ le. ภาคอีสาน hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ 60% law mehˍ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le 70% law mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le 70% taˍ leh 80% tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chehˇ ve kaꞈ sa taˇ hpawˇ na leh hk'a dehꞈ gu hehˇ a mehˍ le. Heh puiˉ hk'aw iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh gu hehˇ leh faˍ taˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi กรุงเทพ hpawˇ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ 70% hk'e mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve ceˇ le. กรุงเทพ hpawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ diˬ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ nyiˇ diˬ hpehꞈ tawˆ la ve chi lehˬ, neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ heuˆ la ceˇ le awˬ bon daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ depression k'oˆ ve teˇ diˬ nuˇ awˬ liˇ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ loꞈ e ve ceˇ. Hk'e te leh Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ e chehˇ awˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le พายุโซนร้อน kaꞈ teˇ diˬ ceˇ nuˇ awˬ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kawꞈ haiˬ laˬ awˬ hk'aw lo 20 nyi taˍ leh 21 nyi awˬ hk'aw lo gaˬ e tuˬ yoˬ ceˇ. Le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi nyiˇ diˬ neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ heuˆ la lawˬ le awˬ bon daꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve ceˇ. Le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ le nuˇ awˬ Vietnam mvuhˇmiˬ Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh chaw suh chaw naˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ oˬ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ gu hehˇ gu faꞈ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ hui gu hehˇ gu faꞈ ve law k'o le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chiˇ maˍ maꞈ maˇ g'a hpuˇ mehˍ. Hk'e k'o le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve lehˬ le yaꞈ nyi taˍ leh 21 nyi k'awˇ ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Le 21 nyi k'awˇ ha pa hk'a gaˬ ceˇ. 15 nyi taˍ leh 17 nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ ve ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ ti ภาคอีสาน hpawˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˬ hawˉ hpawˇ ve จังหวัด teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo heuˆ la ve ceˇ. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 15 nyi taˍ leh 17 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 40% taˍ leh 60% ceˇ. Te leh ภาคอีสาน hpawˇ cawˬ maˇ jaˇ lawˬ le 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ภาคอีสาน hpawˇ chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu hehˇ gu faꞈ taˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve law ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ cawˬ ve k'oˆ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ peuˬ laˉ ve teˇ suhˉ hk'e le maˇ maˇ jaˇ law mehˍ. Le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Le chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn sa taˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ leh le g'a ga กดถูกใจ te leh g'a ga comment laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ.